¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Bueno, en esta ocasión lo que vamos a hacer es darle mantenimiento a estos ventiladores, porque me he estado dando cuenta que a veces cuando se encienden los ventiladores, cuando están en funcionamiento, uno de los dos, no estoy seguro cuál será, ya me está haciendo un ruido como que raspa y entonces se escucha medio feo. Inclusive cuando estoy arriba del auto alcanzo a percibir el sonido y sí se escucha muy feo. Entonces, ahorita para prevenir, como dicen, más vale prevenir que lamentar, lo que voy a hacer es quitar uno por uno y darle un mantenimiento, una revisada, una engrasada para ver qué tal, para ver si esa fuera la razón del por qué emiten ese sonido como que raspa cuando giran. Estoy observando aquí que yo, por ejemplo, yo los giro, vean, no se escucha absolutamente que raspe nada. Ahí está uno y aquí está el otro. O sea, no tiene ningún sonido como que esté raspando absolutamente en nada. Sin embargo, pues sí se me hace un poco raro. ¿Por qué razón está haciendo ese tipo de ruido? Bueno, entonces lo que voy a hacer a continuación es quitarlo. Para eso tengo que desconectar un arnés que está ahí. Ya estuve haciéndole intentos hasta que por fin ya pude hacerlo previamente. Así que pues el arnés ya lo desconecté. ¿Cómo le hice? Metí una mano por aquí. Súper a fuerzas. Vean, aquí está mi mano. Y con este detuve de este lado y con la mano izquierda lo jalé hacia el otro lado. Así que de tal manera que ya lo tengo por aquí desconectado. Y aquí ya casi está. Vean. Sí me costó un poco de trabajo. Este va así. O sea, este lo jalan para acá. Y con la mano derecha el otro lo jalan en sentido opuesto. O sea que los dos es como si separaras dos piezas. Bueno, vamos entonces a proceder a quitarle estos tornillos. Como les decía, va a ser uno por uno. Bueno, continuamos. Bueno amigos, pues para quitar esos tornillos de los ventiladores voy a utilizar este desarmador de Estrella Torx 30. Precisamente es la medida que llevan aquí, en estos que están en estos lugares. Aquí tenemos uno. Bueno, cada ventilador, por lo que estoy viendo, lleva 3 tornillos. Entonces, en caso de que el desarmador completo pues no quepa, ya tengo prevenida otra herramienta. Bueno, entonces vean, en caso de que este esté muy grande, ya tengo por aquí una tipo, pues es como una L, una Allen, pero con Torx 30. Ven, tiene la misma punta. Entonces, en caso de que uno u otro no quepa, pues con este pequeño le vamos a dar. También dentro de lo que estaba checando aquí, detecté un detalle. Ahorita que estaba maniobrando por esta área, me di cuenta que donde están colocados los ventiladores como que se mueve. Vean, detectando esta situación. Vean, quiero que chequen aquí. Ven, yo lo que a mi punto de vista se ve como si el radiador estuviera como si le faltaran 2 tornillos, porque donde van sentados los ventiladores me imagino que es en una pieza del radiador. Entonces, o no sé si es el radiador o no sé si es otra pieza, desconozco esa parte, pero de que sí se siente como flojo. Vean, eso sí, se siente flojo, pero al mismo tiempo sí también sí se siente como sólido, como que sí tuviera sus 2 tornillos colocados, pero me da la impresión como si le faltaran 2. Si alguno de ustedes sabe al respecto de esto, les encargo si me pueden dejar en los comentarios, les agradecería mucho. Bueno, entonces vamos a comenzar o vamos a iniciar. Bueno amigos, pues ya estoy avanzando. Vean, pues ya le quité sus 2 tornillos, ya nada me falta este. Y pues aquí está los otros que le acabo de quitar para que vean cómo son pequeños. Por si les llega a perder uno, pues ya saben más o menos cómo es. Bueno, entonces ya nada más le voy a proceder a quitar el último y este que está aquí, y ya termino. Vamos a darle, ya este es el último. Y ahorita que ahora sí ya está totalmente suelto el ventilador, ahora el reto va a ser cómo voy a retirarlo. Vamos a ver si cabe aquí, si no cabe, pues vamos a ver cómo lo vamos a mover. A ver, aquí ya va saliendo.
Bueno, pues ya que hay que mover un poco esto. No me gusta, porque me da pendiente que se vaya a zafar algo. Bueno, pues vean, aquí está el ventilador. Ahí está. Vamos a darle su checada. Vean, aquí ya se ve muy seco. Se me hace que sí le va a faltar como engrasada al eje. Y pues vean, no tengo la menor idea de cómo lo voy a desarmar. Y ahorita vamos a ver cómo le hacemos. Continuamos, amigos. Bueno, amigos, pues ya una vez que tenemos aquí todo lo que vamos a necesitar aquí en mi laboratorio particular, ya saben, aquí tengo mis herramientas de siempre. Ustedes saben que yo con poquito busco hacer las cosas. Entonces lo primero que vamos a hacer es, aquí tengo también esta matraquita, y lo que vamos a hacer es quitarle estos tornillos. Son 3 tuercas y pues vamos a darle. Continuamos. Yo todavía no tengo la menor idea o no estoy seguro cuál sea la falla, pero lo que yo voy a hacer es procurar abrir esto para arreglarlo o darle su mantenimiento interno. Pues listos, amigos, miren, ya le acabo de retirar ahorita sus tuercas, estas que están aquí, pero estoy detectando una cosa que sí rechina. Vean, eso significa que sí le falta mantenimiento. Ahora el siguiente reto es cómo voy a quitar esto, cómo voy a destapar esto. Ese va a ser el siguiente reto. Bueno, continuamos, amigos, para que vean que a veces las cosas sí es nada más falta de mantenimiento. Antes de que algo truene, le das un mantenimiento y te dura otra vez mucho tiempo. Continuamos. Bueno, amigos, pues a mí se me ocurrió una idea de cómo abrir esto. Les voy a decir cómo. Si lo van a hacer, háganlo con cuidado, pues a mí de repente se me ocurrió la idea, así que vamos a ver si me funciona. Aquí tiene unas pestañitas ligeramente dobladas, vean. Están dobladas hacia los lados. Lo que yo hice fue con las pinzas de presión agarrar así y oprimir. Entonces le hice a todos los lados, de tal manera que aquí ya se ve que ya se empezó a abrir. Entonces una vez que ya se comienza a abrir, le meto el desarmador aquí y vean, ya va para arriba. ¿Se ven? Ahí está. Continuamos, pues lo voy a abrir a ver qué tal, a ver cómo está esto de maltratado, y le damos un mantenimiento. Continuamos. Bueno, amigos, pues como les decía, pues sí me resultó, y le di con las pinzas, ya la pieza pues ya la saqué. Vean, como podemos ver, se ve bastante seco todo el eje. Todo esto se ve muy seco, ven, ya le falta un mantenimiento. Para eso ya aquí ya tengo mis brochas viejitas. Aquí tengo 2 brochas. Estas brochas me van a servir mucho porque están un poquito duras de aquí, para darle su escobetillada. Bueno, pues vamos a continuar, y ahorita pues esto debe de quedar al 100. Continuamos, amigos, gracias. Y si te está sirviendo de algo este video, te invito a que te suscribas a mi canal, me regales un like y compartas con tus amigos y familiares. Continuamos, amigos, y gracias. Bueno, amigos, pues vean, le acabo de retirar esta pieza y vean los carbones en qué condiciones se encuentran. Si se fijan bien, todavía tiene mucha cantidad. Tiene mucho carbón, y vean cómo está la pieza por dentro. Así que no me equivoqué al decir que solamente le falta puro mantenimiento. Y espero que queden de 10. Continuamos, amigos. Cuando hagan este tipo de trabajos tengan mucha paciencia. Ahora, esta solamente la quité sacándola, solamente la hice para arriba, como así, hacia arriba. No es nada complicado. Si se fijan bien, en esta parte de aquí, esta gomita entra aquí. Entonces esta, cuando la coloquemos, la vamos a meter así. Así que continuamos, amigos, gracias. Bueno, amigos, pues una vez que ya hice todo mi iba a decir despapalle, bueno, vean cómo la estoy engrasando esta pieza. Ya la estoy engrasando, le estoy poniendo su grasita. Aquí está. Y pues también vean cómo está quedando esta pieza. Ya le di una desempolvada, también ya la engrasé. Ya le lijé el rotor, estaba oxidado, se lo lijé.
Aquí tengo la lija, por ahí está. Pero quiero comentarles algo muy importante. Vean. Bueno, lo importante que les quiero comentar es esto. Vean, en la parte de aquí adentro del... Aquí, si se fijan bien aquí en esta parte céntrica, quiero comentarles algo por si lo llegan a hacer, háganlo con mucho cuidado. Vean, esta parte de aquí, esta de aquí, vean esta de aquí, entra aquí, debe de estar incrustada en el plástico. Lamentablemente yo intenté botar el eje y no salió, y se salió con todo, y o sea, se desincrustó pues del plástico, se desincrustó en pocas palabras de las aspas. Aquí están los pedacitos de... Estos pedacitos de plástico iban en la parte de abajo, aquí así. Porque esta como tipo estrella, o no sé cómo le quieran llamar ustedes, pues iba incrustada ahí, precisamente en el mero centro. Entonces, ¿qué sucedió? Pues se salió completa. Así que podríamos decir de alguna forma que valió M. Todo estaba bien, pero esto fue lo que afectó todo. Sin embargo, pues ya agarré, ya le di su limpiada, ya quedó pues bien. Vean, aquí ya está todo el motor ya con su manita de gato. Entonces ahorita lo que voy a proceder es a colocarle pues sus aspas, a ver qué tal me queda. Lo voy a volver a meter a la fuerza, que finalmente aquí es donde va a quedar empalmado con esto. O sea, esto que está aquí, este de aquí, se va a asomar aquí en el agujerito. Entonces, pues voy a ver si con eso queda reforzado. Si no queda reforzado, pues voy a ver si me venden por ahí alguien unas aspas usadas, y ya con eso la hago. Pero ya vamos a ver. Pero bueno, les comento que si un día llegan a hacer esto, tengan mucha precaución, porque créanme que esto no se quiso salir. El eje no salió, como por ahí me habían comentado que salía el eje directo y que quedaba pues la pieza incrustada en la de esa. Quedaba todo correctamente, pero lamentablemente pues aquí no salió así. Y digamos, como se dicen luego, las cosas salieron mal. Vean, así que quedó fregado. Bueno, pero pues ya, como sea, de todas formas el puro motor pues está excelente. También su conector, todo esto está en excelentes condiciones. Bueno, pues vamos a ver ahora de qué forma voy a unir esto con sus aspas. Continuamos. Bueno amigos, pues listo, pues ya quedó. Vean, finalmente lo que hice fue meterle a presión pues las mismas aspas. Vean cómo quedó de cerca. Vean, yo simplemente agarré, se las volví a meter, y la pieza que parecía como una estrella como que volvió a embonar donde iba. Entonces pues ahí se ve como que aparentemente todo está bien. Y pues ya lo mejor de todo es que ya también ya no me rechina nadita. Vean, ahí tengo la pieza, aquí ya gira correctamente. Esta pieza por el lado de abajo me tocó estarle pegando hasta que se emparejó aquí. Esta la senté en la madera, hagan de cuenta así planita, la puse plana, y cuando no tenía esta tapita le empecé a pegar en el mero eje en el centro, y empezó a entrar todo, y se volvió a colocar donde iba, incrustada precisamente en las aspas. Aparentemente se ve como que quedó resistente, pero lo que voy a hacer a continuación también es, por ejemplo, aquí le voy a poner aquí poquita cola loca y le voy a echar poquito carbonato, ya nada más para darle un poquito más de resistencia, para que por alguna razón no se vaya a salir. No creo que se salga, pero para darle un mayor reforzamiento. Entonces pues ahí va, pues ahí la llevamos. La verdad, el trabajo es un poco entretenido, no es difícil, como siempre es un poco entretenido. Es cuestión de tener poquita confianza en uno mismo y se hacen las cosas. Entonces ahorita lo que voy a hacer es ir a presentar ya el ventilador al auto, a ver qué tal quedó. Continuamos amigos. Pues bueno amigos, chequen para que vean que no hace ningún tipo de rechinido. Tenemos la pieza así,
Ya no rechina absolutamente nada. Y desliza muy bien. Me gustó cómo quedó. Ahora vamos a presentarla a ver qué tal queda. Bueno amigos, pues finalmente pues ya quedó, ya lo acabo de instalar, vean. Aquí ya se ve pues más brillante porque le di su mantenimiento. Le puse sus 3 tornillos. Son 3 y pues ya quedó. Me gustó cómo quedó, realmente creo que quedó muy pasable. Les voy a comentar una cosa, si un día quieren darle una especie de mantenimiento rápido, pueden también hacer una opción 2. Justo aquí, tiene como unos taponcitos de plástico. Eso nada más se les retiran y aquí mismo le pueden ustedes aceitar. Lo mismo puede suceder acá. En este de acá no le di el mantenimiento todavía, pero ya pronto se lo voy a dar. Bueno amigos, pues me despido y espero que les haya servido de algo este video. Y bueno, pues realmente a veces necesitamos a veces aprender algunas cosas. Yo nunca había hecho esto. Yo realmente, si ustedes quieren compartírselo a alguien que no sepa cómo se hace este trabajo, pues pueden compartirle este video. Pero bueno, saludos amigos y hasta pronto. Miren, ahí está el conector, ahí. A ver si lo logran ver, ahí está. Ya solamente me falta ponerse en su lugar, ya está conectado, ya lo probé el auto. Giran muy bien los dos ventiladores. Y bueno, pues ya quedó bien. Entonces ya nada más voy a colocar esa pieza en su lugar y ya va a quedar al 100. Ahora vamos a ver de cerca. Ahí está. Bueno amigos, saludos y hasta pronto.